Harenge mna nkabu, hewe, Badrudini ngondjiyo nayi. Badrudini ngondjiyo nayi. Leo ngapvadjo ka famiyi yaho waona amba Badrudini ngorongozwa nayi. Sha wala wakaudeziziwa, wala walapiziwa, wala kula osheo. Wala umalaba, wadaza bahi wa urantsi udo zungulia hunu. Hewe, djangali heluliyo, kutsina ziungo zo hima wane na mwananyaho. Huka hunu juzi, djangali yeruona na mi nawe rimi djao, kuyadjo shindo nsindihe. Na pvo ngodjo kana we parsabani haho au mdrume waho au mdru mwanashe waho ko ngena namna yo shida huwe, ngudjo sasanya utimizi. Na pvo ngondjo pvanu werongoa heli wandzao, bari ngawe na média. Ewe, nganyi pvanga mrongoa heli wandzao, ngamlapizo wandru. Ke, kamtsi hama ndo wandru walo pvanu walo na zikomentari wala huwao, wala pizao, wo mbali. Sha wewe ngawe yapvo, wandru ngo wonao, ngo ishozo wambao. Utsihetsu kana rima udu ngodjo sa Komori djikerehere, uwanya. Unu kabala harongoa wandru. Mi ndjaba Badru narongoa wandru, parce que Badru ngena vie yahe, ngena chaîne yahe, ngudjo djuwa amba izo yandzao. Sha mfikira hama hwamba pvala ka Badru ngudjo Marseille, sha utsidiwaze. Ka Badru Marseille pvanu eremwa, apvo ngodjo kana, eni udjo rema Badru, apvo adjitumia baya. Hauka sisi wa Ikoni, si udjienga sha ndo ndani. Anya hawe famiyi yahe, walo hunu, walo Paris, kwana uparisa usiku lambe. Kuna ushindwa dipve. Izo zibwi za bure, ureme mna costume ukentsi ya pvandru ufikira mapvanu wewe, we mndru na pvanu tsi mndru djo shindwa hata udise hata. Sha ngo yapvo ngotsungo lapiza wandru. Pvanu leo kanga pvandru wafanya commentaire. Sha ye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani mbushirwani khair, mahala nikao ndo mlio harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, ngamfanyo nipve mna message pvanu wa 20 minutes. Ya ukaya ika urgent nipve mna message woyi, uswe mwanama, amdjwamba nde mwanama Badru. Ukaya he malezi ranikiwa, karina udjuwa udo dhalilisha wanadamu. Uka djana Badrudini akaurongoa, djeli uka ngapvo wanama wendji ko urongoa. Udjo honesa mirongozi mindji, ikao mirongozi iyo, mndru ngudjo djuwa hwelewa, kaya we mndru yakana dhwamana. Harumwa yentsi, mndru yashinde yaelewe, ukaya ngudjo djo critiquewa, pourquoi pas, ukana leo, ancien ministre Mohamed Hussein Djamalilail, akana dhwamana, yumkinishiha leo, mndru hareme zila dhwamana kanazo, au mndru hamba ngwende sona iyo kiri, yo si wasaka mndru kana udjo ndjia, harumwa masuala mada yayo. Sha yo ka leo Badrudini uheye, undjia ndrongo za zungoni, yo ka harenge mwana nkabu, harenge djau, harenge djau, hata mwiso mdjini hao, hazilwa, yatsi ndje msirini. No, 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 tsi nde namna iyo. Ono, pvanu Badrudini, suzungula sina we, suka sina we hunu. Juzi husi Marseille. Ono, no ngodji amini ukana, ena mna ronana mi nawe, kudjadjo shindo tofanya hata ndrongo, kudjo amba mndru wa djina. Ono, na pvo iyo namna ka ngaristehila nao, yapvo kale ngwandzo dja mwa média. Ena mna inu undjie mndru zungoni, umsafihi. Udo mkaza ndrabo, na mbukana, na pvwake mndru mwahawe yahe pvanu. No, fanya attention, ili urongoao, parce que kutsi urongoa kibinadamu hata. Inu siasa, rubeshele ya maudu. Sha tsitsohe yapvo leo udja humdeya, humlapiza, udo amba ukana na pvwake mndru mwahawe yahe, au yadjambe zo ndrabo. No? Yo tsi nde heli iyo. Parce que nge onesa uka kweli pvanu ze hitima ngaziwanao. Ono, kutsufanya siasa. Sha ngawe yapvo udjo ndje ancien ministre umde ndro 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 umlapize, ukentsi apvo udo msafihi, djuwa ndro kama ngozunguliyo, kuno shindo fanya hata mndru ndrongo. Wala wandru wahwimiliya, kapvatsi mndru djuko dja do dunga pvanu wendao. Onelewa? Ngodjiwono ena mna uliyo, kapvatsi mndru djo shindo pve hata nkode au sindihe mndru. Halafu leo ka ngo critiquer, mcritiquer ze ndzi heze fonction yakanazo, eka hendesa nayi, eka hajuge nayi, yo djo kiri. Amba ndo wandru wa djina, sha tsi ndo kana leo udje uhe udo msafihi, we mdji aza malahoni, ya, apvo iyo politique audja. Ye wewe juzi, wambiwa ukadja, ukadja, zudjibia. Kudja ivo uso hata wakahama, wambulwa ka ukadja, ukadja Komori. Halafu apvo leo wewe, Badrudini ngodjo kentsi apvo udo renga mndru mhuu waho, yakana place ivo, yakana na place ivo ntsi dju, yarumishihe daula. Reka heru muna, reka heru mundru, hena mna mdju tafsiri. Sha tsi ndo kana leo mdje ho dahoni hahe, udo amba kana harenge mndru mshe, harenge mna kabwa hahe, hafe ndjau, no tsi nde heli iyo. Ono, pvanu apvasa inu heni mna ze ndrongo ziliyo. Karitsi harumwa politiki. Wende hukantsi yapvo ngorengwe page yaho ngona wandru madhwamana, wandru wazee, kwatsu hambio kana zuka zirendwa. Zirengwa mbao, sha ngodjigere here wende ya wandru no lapviza wana no ngozunguliyo. Ngofikiri kana leo ngodjo kantsi udjo amba makaulu manda yayo, ani udje mama, udje pvahanu. Ani wandru wopve nafasi, pvanu wana commentaire wafanywa we yapvo, ilo botsi, ilo mafitsi. Ngono, ika leo mndru hadja fanya commentaire yapvo hade ya mndru, alapvize zo, si wasa karitsu ziwaza, parce que wandru wabwanda yao. Wonelewa sha wewe, we kudja bwandaya, we ngodjo hunu harumwa mashuhuli, juzi ndapvo wadja hunu harumwa mashuhuli, huniono ndziani hunu, rika mi nawe, ewe ngofikiri ka heli wewe wadjiona wewe, udjo shindwa fanya mndru ndrongo. Enamna wewe wadjiona wahima djau, udjo shindwa sindihe mndru, au udjo shindwa fanya ndrongo. Sha ngomkontsa mweze ndrini izo bari mndru akantsi tsinda hupvi adomenasi. Wonelewa, mimi ntsina ukubali. Eka ngapvo wandru wadjo amba kana leo mu mdjini hawakomelwa halafu ngwambo djau. Non, non, c'est pas comme ça. Eka ngapvo wandru wendji ze swabahu za wao wamkritike, upande wa ukaya hakana dhwamana, hau hendesa nayi, hau harumu nayi, hau hashusha nayi, zo za mbali. Yo si wasa karino djwari ndjiye, sha upande ukana leo wewe, ngodjo kentsi udo mdjia zungoni, halafu udo la CDF, ukana mndru mwitsandra, yana he pvanu, yadjambe zenu ngozo zo ndrabo zo kweli. Non, non, c'est pas comme ça. Mwana Badru ngondo nayi. Na pvo ngamwambiyo ka he namna wondo nayi iyo, mndru adjo amba kana izo hitima, sha ngozunguliyo pare. Ngawe iho ngozunguliyo, mi mo sita mfune ze commentaire, mi mndru mme ngami pvanu, nyi hamba mi mwidzi, nyi hamba mi mndru mshe, nyi hamba djau, ndja paro ziwaza, parce que owendji wafanyao izo izo, wabwandaya ngwafanyao. Ngono, iyo nde ula mwendo rulo nuwo, ridjuwa ukaya ze roho mbi katsi nyangu. Ngono, ridjuwa ukana zinu ndrabo. Wandru wamba hari wafu, hau djau, wandru wakentsi walo djita no lila, izo ndrabo. Kapvatsi mndru lilo za kweli. Zinu ene mndru kutsungo fanya namna inu ba katsina mndru muhawe yarumao. Ngono, sha kapvatsi ndrongo kanga mdjiko dja yapvo leo nyi wandru mtowe zibwi, yokala maudu alima mwazala rohe mdje mndru fanya ndrongo jamais, kamtsina tano kumdjo zifanya. Oka uwudjini uhanyu mremao zinu, nyi mtsoka yapvo. Mtsoka ne ze dhwamana izo mfanya. Riwono epare ya labahani wenda mahame izo wandru wakantsi wapva wa sherehe iyo. Ye iyo kedja tolwa budget, wakati wa Ikililu. Emadhwamana wakapvo wafanya, wende warenge mba mtsanga wapvaha. Ehe, eka leo ngaramba uka kapvatsi pare, hanana wao pvao watsanga, parce que kwadja zifanya. Na mrentsi, basi dja kantsi ado kantsi na cinéma na indrini, ndo dja mwedjitso kamba pvanu nyi madhwamana, ba inyo ntsi piya wandru mwa soutenir, wao watsoka pvo, kwadjafanya hata. Leo ngamdjo dja mdru amba ka ritsu amba pare, ritsu amba pare dje. Halafu mdru amba kana hari pvale ila, ani ila ifanyiwa, zila projet za hantsiwa na Mhada Ali Swalihi na Ikililu, halafu Azali kwadjafanya. Ye pvo wafanya zingapvi yapvo wahadja wafanya. Ize projet zakaya pvo wahadja wo wazifanya, au kwadja zifanya, kwadja zifanya. Ono, yapvo ikale wahadja fanya inu, maudu kudjo fanya ila, na rentsi. Ba nyi madhwamana mdjuwe kana pvanga mpao mwaha. Yokana pvanu leo, rikana maha 10 pvanu, si wangazidja rikana maha 10 ya yezi. E maha 10 inu, ngedjo uhisa maudu na mngazidja handza yezi. Mwimenye, kamdjamile mwananyanyi, mwafanya yentsi, kamdjamile mwananyanyi, mwafanya she isiwa. Sha mde mwimile mwananyanyi, mumlapviza, mdeya, mwambe zo mwakahandza. Msafi, wana Komori wahafao wendji. Nyi nde mwaka sababu, ikale ole jeshi ngamwambo ole jeshi ngilo bi, nyi nde mwaka utsongeza le jeshi. Lifanye ze ndrongo zinu piya heze tabu mwaka uzipvitsa harumwa maha 5 yapvira, ngarudwa mwa maha 5 yasaya. Nyinyi handza yezi hana tsi djindri ni mngazidja, kamna ustahamili, maha 10, Ndzuwani ya irume maudu, kamna ustahamili, maha 10, Mwali ya irume maudu, kamna ustahamili. Sha ngamdjo rudi tsena mdje mtre fidjo mwambe kana ngamzo rikutuwe, na pvo rambe namna iyo, ngamdjo dja tsena heni mradjambe ende mwinyi she isiwa sha Ngazidja. Yo si ngaridjuwao ka ze problème zidjirwa mwe ntsi piya, inde madhwamana wa Ngazidja. Ikao madhwamana wao warumu harumwa yentsi djana. Mdjapva heni mdru atsudu djeri tsina ustaarabu yehe ya yonesa sharia na djau, nizo piya mkapvo. E sharia shirumwa wo pvanu rirumiliwa shosontsi piya. Le jeshi lakapvo, yontsi piya mtsokane sharia isho. Ikale ngamwona ukana mdru djo kantsi halekeza sharia he hanywa, ndjo kamshilekeza, makati mwakapvo. Sha mkapvo kamtsina hata marongo mefanya mwe ntsi. Mkapvo mlizibwabwa hata mwambe zo mwakaona maswila ha mrumu, mli, mpashiya, mpahizo wananyanyi, mfendjao. Apvasa inu ezi yo kamtsina iyo ngamandzo mdje mnike hama pvanu nyinyi, ndo wadjo kodja mdje mfanye ntsi maudu. Na mkeradhi. Mdjuwe ka, maudu ya ezi nga ndo Ndzuwani kasina maha 5. Ngamdjoka apvo ngaridjo uono wa Ngazidja. Ngwadjo kama waliswa putu, watulwa putu matsoni. Kakwana ustahamili Mngazidja handza ndrongo za yezi, ndrongo za uruma. Sha wantsi wandru ikao ngwandzo walekeze ntsi, parce que ikao wakandza walekeze ntsi, pvo radjuwa kana Alimamu Azali yadja fanya tartibu hata ya resuse ka 2016, wandru warumu maha 10, iko ladhimu ko wandru wanu, wende watsanganye pvwadzima walekeze she isiwa sha Ngazidja, walekeze Ndzuwani, walekeze Mwali. Sha msi yapvo mdje mtamsa djadja mdja pvondze, mkorompa watoto wala, mkawanika mvinyo wahinwa, izo pia rikausha ze vocal, watoto wandru watebwe, wafindja, wafindja. Basi ngamdjuwa ka maudu, maudu wandru mwakawanika mvinyo wahinwa, ngwadjo mtsengelani maudu wampvwene zitswa nyinyi mwakawanika mvinyo djana. Ukana nyinyi mkawanika ani, manipulé watoto wao, ili wende wafanye baya harumwa entsi sha ntsi wandru mkana irumbi sha hentsi. Shikale unga mwambu ngapvo parendi ilo bahano nda, wenda washili hata Dimani hata Mahame. Iyo, nyi nde mwadjo ka mkantsi mfanya. Waka mkana mahakume, mdjo ka mkantsi ngine mwanya nyi mhadisi. Mwono namna ya ufanya. Leo ridjo amba kasina pare, leo ridjo amba kasina unono, leo ridjo amba kasina djao. Sha mkantsi mdunga mwanya nyi mumde hata, mdje mndu mtsongeza ze kufuru zinu pia wenda nyi madhwamana, ngasi pvanu, hani mdru ngudwe mwananya, kapvatsi ustehi mdjomba, kapvatsi ustehi mufuti, kapvatsi ustehi, zinu hasibabu ndanyi. Wakati za intervention za hanyu, nyi kamnikane mastehi, riwono Maître Ahmada Mahamudu, kaurongowa, ukaudhukuru ancien ministre Mohamed Hussein Djamali Laili, ngala heli wakamdhukuru, ukaumvumba isimu yahe, yeye hauvumbwa he titre yaho, Maître Mahamudu. Izo pia, izo taratibu zonesa ukana, nyi tsi madhwamana, nyi tsi madhwamana, nyi wandru mwandzo mrume, mde mmanipulé midji ya hanyu hata, wadzadze wa midji, mwatia harumwa problème, wandjia harumwa ze siasa zinu, ngwadeyao, ngwalapvizao, ngwahimwamba makauli yatsona maana, ndiwazo ka ngasina maha mitsanu ngedjo nda Ndzuwani maudu, ngari mlindao nizo mdjo ufanya maudu. Eka Ndzuwani, yezi yenzayo, ngari mlindao ni, wenge mdru na deye, mdru na lapvize, na mkiapvo mfanye ze commentaire za ulaba, ne ze roho mbi, izo ngaridjuwao. Izo ngaridjuwao, ka kapvatsi mwanadamu andzo adjuse matsoni mwananya. Yapvo kapvatsi mdru djafanya mdru commentaire pvanu, mdru adukana harara. Yo ka weiha ndeya, weiha mbadja, uka ilo ndele bumbwa rwaisho nilo. Yawo nde madjiri nwao. Ra mdru mdzadze, ra mdru mme, ngamwonao ngamhamwe ze média izo, mkantsi mbe safilana, mwendja za mwoni, mwelapviza, izo nde, ilo ndele bumbwa. Mlo nilo. Ono, hu indjini wa hatru. Sisi ngasiwomba dua. Parce que zisiwa wakantsi ngwarangaliyao. Mwali hakantsi ngulindo mahakume. Ndzuwani hakantsi ngulindo mahakume. Ngarilindao maudu. Esa mdjo dja maudu zinu djo nda Ndzuwani. Ngaridjo uona heli mdjo ukaya. Ngamdjandza mkulane zitswa. Ipvo ngena mkentsi mde madhwamana warumao. Na mkentsi mfendjao ka sherubisha kweli. Ndeka mde mwatsengelea. Wa reswise pvala 2016. Wamba ngarendo rafanye mahakume haina isiwa. Nde mwakentsi pvadzima. Heni mdru yadjene fikira, heni mdru yadjene namna ya utsanga, mwende pvala mwalekeze Msaidie Ali Imam Azali. Sha mdaza mumreme hata, na ngasi ngari aminio kana, nye mumdeyao leo, maudu ngamdjo mshereha Ali Imam Azali. Nyo kana wanu, wontsi pia kapvatsi djo shinda maîtriser zisiwa zila. Maudu pvwe sababu, kapvatsi. Ukamwono, wafanya politiki hata politiki yawe kantsi Farantsa. Wo kwashindwa nda Ndzuwani wafanya politiki. Wo kwashindwa nda Mwali wafanya politiki. Sha ze ndrongoo zawo pia waroha wadje Farantsa wadja kentsi ndo manipulé wandru hunu redezana ropulana sheo, riduwaze sha ripveha. Halafu maudu, maudu, wadja ndo wambo kana re ntsi yangamia, wangamize ntsi hatru ndanyi, eka ngapvo wanazidjana wahafa ndanyi, eka ngapvo problème zadjiri mwe ntsi ndanyi, eka ngapvo zamenyewa ndanyi. Voilà. Après, ami hazini, tsikandza nipve mla message woyi, kami ya mpozi pvanu, sha tsikandza namwonese ukana watukufu wa Komori, na reshelendro, ze mbwana rizwano zinu, na mweshelendro, na mwangalie ka, o wanu wambwe zinu, wanu waka pvala djana, halafu ho tourner nitimize message, tsikandza nipveshe Badrudini, uka Badrudini, ngodjuo ukana pvanu heni mdru hana famille, heni mdru hana mdji. Ngapvo wandru wadaza he politiki, mdru udjo critiquer mdru he politiki. Sha ze ndrongoo wambao, wende wandje, ancien ministre Mohamed Hussein Djamali Laini, ukentsi umdji, harenge mwanamshe, harenge mtwala, harenge mwanashahe mdrumshe wahe, harenge djau, harenge mnakabu, ewe, Badrudini ngondjio nayi. Badrudini ngondjio nayi, leo ngapvo djoka famille yaho waona amba Badrudini ngorongozwa nayi, sha wala wakaudeziziwa, wala walapviziwa, wala pvulao sheo, pvala umalaba wadaza bahi wa urentsi udo zungulia hunu. Ewe, djangali heli uliyo, kutsina ziungo zo hima wane na mwananyaho, huka hunu juzi, djangali yeruona na mi nawe rimi djau, kuyadjo shindo nsindihe. Na pvo ngodjo ukana we parsabani haho au mdrume waho au mdru mwanashe waho ko, ngena namna yo shinda huwe, ngudjo sasanya utimizi. Na pvo ngodjo pvanu we rongoa heli wandzao, bari ngawe na média. Ewe, nganyi pvanga mrongoa heli wandzao, ngamlapvizo wandru. Ke, kamtsi hama ndo wandru walo pvanu walo neze commentaire wala huwao, wala pvizao, wo mbali. Sha wewe ngawe yapvo, wandru ngo wonao, ngo ishozo wambao. Utsihetsu kana rima udu ngodjo sa Komori djikerehere, o wananya hawe famille yahe, hau walo hunu, hau walo Paris, kwana uparisa usiku la mbe. Kuna ushindwe dipve. Izo zibwi za bure, ureme mna costume ukentsi yapvo ndo ufikira amba pvanu wewe, we mndru na pvanu tsi mndru djo shinda tudise hata. Sha ngo yapvo ngotsungo lapviza wandru. Pvanu leo kanga pvanu wafanya commentaire walapviza izo mafitsi. Sha ewe, Ewe, Badrudini, iyo nde message nakandza nimbeshe Badrudini, nimwambiye ukana ze ndrongoo yazamba, ancien ministre Mohamed Hussein, si wasari zilani, djuka amba ukana, haremo mdjini hawo, no, kapvatsi mndru yadjo kubali mndru mdjini hawo, yadje pvanu, yadja yazingaro dhwamana mu mdjini hawo, fundi mu mdjini hawo, yandjilwa za zungoni, yandjilwa za malahoni, comme ça. Eka leo mumkritike, swaba watsondji apvo aka ukritike ndrongoo za kipolitiki, izo mbali. Na wasaya, na wasaya, izo za mbali kwa udhwamana, yo kapvatsi swasa, si karudo ndjia, sha nyi hwelewa nayi, heni saridjo komeleliwa mndru ndasi, hau mndru mdjomba hangu, hau mndru ndami, zungoni, kena ukiri namna yi, yetsi ndo djo dja udjibu bo Badrudini, halafu nizo namba ukana, ze ndrongoo izo zo ndrabo, ancien ministre Mohamed Hussein Djamalilaili, yetsi mndru we namna iyo, djuko tabiha na tabiha. Yo kari leo hari enda renge mnakabu wa henda hu. Imru, eka leo mndru Mwitsandra nde hambiya, ba djeleze ndro ba wo, wongo hambo ndrabo. Parce que ngaridjo ukana djuko djandeye, ukana kula mahala fulani, wo ngudjo le Tsandraya. Après yeye, kadjenda renga mnakabu wahe halala naye. Eka leo halola mdrumshe, yo droit yahe halole mdrumshe. Ngende ne mdrumshe wahe hazaye mwana wahe kapvatsi, sisi, déjà sisi rangu. Wo mdru, nde mdru yashinda yaza mwana yamlela, yamsomesa, hundra ze diplôme za lazimu, yambala ha malezi mema, mongoni mwa wandru washinda waza walela. Yapvo eka mdru wa pewu, kadjo shinda ze yalele, yasomese, yakena mwana wa sheo. Mwenelewa? Ngariwonao wazaya, ngariwonao wana hawo heli waliyo. Wenge Badrudini ndo djo heli urongoao. Mdje kipolitiki. Sha ndrongoo zo kaudu mdjia za zungoni namna inu, karina hupva nafasi. Karina hupva nafasi. Na mdjo kana kuno wahi, wambo kana andjuko uparisa, sha ngapvo hata wadjo uparisa Paris iho, mazimedji wahe, wadjo uparisa ho sekwembe. Pengine walo mazerezi wa babu hawo wafanya ze commentaire zo mbali, si wasaka no shida ndo kantsi le contrôle ndrongoo za commentaire ilo botsi. Si wasa, mdru nambe, mdru na karidjo kezo roho mbi. Sha eka nde namna iyo, kana ukiro Badrudini. Wenge salamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori watukufu, wa djamalifu, ngamumnikoni ze ntosa za kiislamu. Mwenyezi Mungu kahaina pvanu pvalo mwana mkomori, Mwenyezi Mungu hamdjusu ha raha na nafasi, ya mweze ndzia yende hawo. Mwenyezi Mungu yamredjeze hudahoni ha salama salimina, yatsi hindri tsotsi nde mare, Mwenyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru, yarende ntsi ya maislamu. Tsidja pvanu, nipve mna message ntiti wa à peu près 15 minutes. Nirongowe pvanu parce que ngapvo tsiono interview ya Badru wa Madjabwana yakawifanya juzi. Tsione mwananyahe pvahe, Hamadi Mbaye hadja himi, ngufanyo droit de réponse na menace. Sha tsikandza nidje pvanu nidji exprimer, parce que ngamfikiri ma, Hamadi Mbaye worongoa ndrongoo zindji hamwe ze réseaux sociaux. Naye, mashallah, kudja paro hima pvanu, wa manquer mndru respect. Kudja paro hima pvanu wa ndjia za mwanamshe waho zanguoni. Hau hime pvanu, umanquer mwanamshe waho respect. Pvapvi yo, eka zidja za hambi ze kweli, lazimu rizambe. Na ngapvo wandru wahimao pvanu, bo Hamadi Mbaye, ngoishio ndro. Ngawe hashiri. Ushia izo handani Idrisi yanamba. Ushia izo Tilaki yahima pvanu tsena yahamba. Ye tsikandza nihuredjee bo Hamadi Mbaye. Epvala izo juzi Idrisi. Mwananyaho, mwandzani waho, beya laho, mwana wa bwana ndzima. Epvala zila zihudjibia. Izo yahima pvanu yakaunamba. Non. Ntsu wamika pvala bo Hamadi Mbaye zihudjibia. Ye uzidjibia, za ukale uisha Tilaki izo yahima pvanu yakaunamba. Tilaki ndjadi ya mwanamshe wahahe, ndjadi ya mdzadze wahahe, no uisha izo yahima pvanu yakaunamba. Na mi ngamdjokana, eka tsivumbua habari, we mdrumshe wa prezida. We mdrumshe, one mdrume harenda unayi, yatsomrekebesha. Nga hunu bo Hamadi Mbaye nguono Madame Macron, enamna lapviziwao. Lui, elle, il a une famille. Sha kamdja paro ona, parce que wala ngwadjuwao siasa, ngwadjuwao politique, wasomo emana daula, wasomo emana urumaenzi. Alors, ana mhango Hamadi Mbaye, ngamhusteya mubongo pvanu uliyo ke ngawe namu, ngawe mnono. Sha tsika udja ndje nihuredjeze izo Badru yahamba, ndjamba hamba ndro. Sha nge bidjo pvaho, uishie izo mama, izo mdjomba waho, mbaba waho, yazamba. Epvala yehamba ndro. Kadjamba ndro. Apvo ngeni yatsuamba ndro. Apvo ya lazimu pvahe, yatsambilwa ndro. Sha inu djwamba ndro, ngodjo djibulwa ndro. Mimi Ambari etsibani hangu. Amaha, au ustaarabu, sha ngamina mbapvi na mkazi. Mnyezi Mungu hanipva imani. Mnyezi Mungu hanipva subira. Eka izo ndrongoo hima pvanu nuhamba. Ngamwambo kidhi haka, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge pvanu nguniono, ele djafa mula hangu. Neze swala ntsanu za usiku niziswaliyo. Eka ngamwimo pvanu, ngamlilo shililo sha ndrabo, apvo nge wambao ngamlilo sha ndrabo, ngunandze wado ulilo wahawo olila sha unafiki. Hako wana wa Komori wa ulilo wao wafao wala wahangu. Na apvo emana mimi ndjo hima pvanu nshemeze ndapvo na radandzi, nidjuo emana dandzi, ndjuo emana ulela. Hauka, mwana memu hadja maha mengo mitsanu, sha utsodo amba nde mwana, nde mwana. Apvo nge, izo Muhamadi Tsidjindo pviya hamba Mwitsandra yakadja amba ndo bo mwana mangu wa madjambaye. Hauka Feswali ebani haho. Sambi ola mbaba haho. Hauka hamba kana, eyafunga Sambi Mahamudu. Ehe, eka Mahamudu yadja bana roho ngwadjo mtowa. Eka leo Badru hadja himi, hadeye. Pvalo ina mna mndru mwima mdjonesa magoba maradji. Pvalo wandru piya ngwaona magoba maradji, sha tsi kana nimredjeze bo madjambaye. Epvala udjibiwa izo Idrisi djuzi hima pvanu yakahundeya. Mi ndjadjibiwa. Tsena ngamina inidiya. Hauka Ambari, wende mdzadze mwenye uradandzi yadjuwa udandzi la mwana. Eka koli haliri. Juzi tsi attaqué Ambari. Shema na attaqué Ambari, mi tsi nde na de Ambari, bo Hamadjambaye. Ya de Ambari. Tilaki. Hauka eka leo urumwa. Kudjadja wamba izo wahambiwa udje wambe. Bahi apvo lazima mdjo hunika pake ni uklake omwango. Apvo nge bo Hamadjambaye. Enda kentsi uishiye mdjomba waho Muhamadi Huseni izo yakahamba, yakahamba za hebani haho. Hauka himi pvala rongowa kadjarongowa tamu ya kibinadamu. Sha ngu djenesu ka kweli riwauwa na kapvana upvira mahakama. Nge pvala uono ka bo Hamadjambaye mdjomba waho wahima apvo mdailiyao, uono ka pvala harongowa ndro. Mi ndjaba Badru narongowa ndro, parce que Badru ngena vie yahe, ngena chaîne yahe, ngudjo djuwa amba izo yandzao. Sha mfikira hama hwamba pvala ka Badru ngudjo Marseille, sha utsidiwaze. Ka Badru Marseille pvanu eremwa, apvo ngodjo kana, eni udjo rema Badru, apvo adjitumia baya. Hauka sisi wa Ikoni, si udjiyenga sha ndo ndani. Sha eka zidjo pvondze, si udjuse mihono, ridjuse mindru, ridjuse ze mipanga, ridjuse ze zila mbaku eze ngalawa. Apvo nge, ntsiono wa Ikoni, wadaza baba nunga sina inidiya. Apvo nge tsika udja ni urekebishe bo Hamadjambaye. Hauka mi usikite kati sha mdja muhimi pvanu bakana ngarideyao. Yewa. Pvala juzi izo Idrisi yadja hima pvanu yakahundeya pvala yakahunsifu hao. Pvala juzi zila tilaki yadja hima pvala pvala yakahunsifu bo Hamadjambaye hao. Mashallah. Apvo nge ezi hanyu, ngenda ondro. Hauka mi ndjaparo hima pvanu namba Ambari. Hanyi. Mi hwamba Ambari. We mdzadze wa radandzi. Mi hwamba mdzadze makoshi. Kweli. Moi, je n'ai jamais allé plus de mots de ça. J'ai ça juzi. Na mi amomba Mungu. Tilaki yatsidje pvanu hanibadjini tsena ele dzina lahangu. Bahi nibadjini ele dzina lahangu. Ngamdjo mndro, ngamdjo vumbwa Ambari. Yapvo tsikandza ndjeni unike bo Ambari message yinu. Avec respect. Ka bo amba. Ndjo handza ni usiku ntsime pva eza, kena kaka ni uvumbwa ngamdjo uvumbwa ba mndru mshe mkomori. Udo eshelezeze mndru mahwele dandzi. Liwalira. Sha bo amba. Juzi tsihundjiya physique. Sha momba Mungu, utsipve mndru pvanu hadja ndjiya, ba mdjo hundjiya. Na mamomba Mungu ntsihundjiye tsena. Hauka ngamwambe ukana wewe mndru mshe wa hari prezida. Waruma manda handani. Waruma manda ya pvili inu ya raru. Apvo pvo tsi bani hangu. Tsina udja pvanu ndjihadaye. Sha ngamina mbapvi na utrendeya. Mwenyezi Mungu anika imani. Mwenyezi Mungu anika subra. Ngamshemezo hele dandzi la wana Komori. Ngamshemezo entsi yangu ike ndro. Ngamshemezo entsi yangu ike mwa nafasi. Yo ne mbapvi na hukaza, aka yo niyo ndjo ushinda, ndjo mwapvo ntsina ushinda. Ndo udja pvanu nishemeze, ndo hesheleze le dandzi. Apvo nge wana mmangu wa Madjambani. Tsika udja pvanu nurekebeshe. Ka apva uhima, urenge défense ya mndru, sha isheleya zila rideziwao pvanu. Ne mabani haho. Aka ntsina hamba ndawe, aka kudja paro hima pvanu wadiya mwanamshe, wamdjeza nguo ne mbapvi iyo, ikazi dja ngaridjo zamba. Uhima pvanu, hwamba siasa, hundja wala sha kudja paro hima pvanu, watswa mwanamshe wa hungu, mbapvi iyo. Mwenyezi Mungu nahuzidi. Hauka nga hunu, ngufanyo mba hazi yaho, ngondo mba ndo hule. She problème ndapvo utsodjuwa wenda zaho, hamba, ezi ngenda ondo. Sha mwendo, mwendo hula, mwendo wataka mtsufanya même pas 3 semaines, mwende mbio mdja hunu. Hauka mimi, eka tsamba nza linguru mwendo, au yenze ngenda ondo, haramu na djadja hunu, ndje nrende. Ndje ndo vura mapubeli, ino samishani. Jamais. Wengi. Ka Badru leo nu hatake mdjomba Ahmad Hussein, hamwatake he makalima yakaula uhanywani hahe. Sha tsika udja nuredjeze mwana mmangu wa Madjambani. Ipvala udjiviwa, juzi Tilaki hema pvanu yakahundjia zanguoni. Apvala udjiviwa, juzi Idrisa hema pvanu yandeya. Ha? Sha tsidjihundru tsidjibu wakati kawo kedja lazimu nihime, nidjibu mwana mmahangu harumwa réseaux sociaux. Sho wana mmahangu wawo, okwado heya mwa réseaux sociaux. Kunaona mwana mmahangu yaheya mwa réseaux sociaux pvanu. Yahime yambe ngudjibu mndru napvo ntsoka ntsina wo, si ngamina wo. Sha wo tsi mabani hanyu wa udjwa hime, wamdjibu ni parce que wao wanaume. Hauka idjo dja hima pvanu hade mwanamshe, wo mtsu mkompare ka wo mwanamme, amu mkompare ka wo mndru mzade hama ndami. Mi ntsina paro nihima pvanu wa Madjambani hudjibu, hauka ndja paro wona hima pvanu wanivumbuwa. Wo univumbua sha univumbua avec respect. Apvo kati dja pvanu pvangu ngamdjo hunike maste yaho. Sha tsika dhani usheleze ka, epvala ngoshele izo wananyaho wahima pvanu warideyao. Warindjiyao zanguoni. Wa Madjambani. Non. Enda dunge e message ya Tilaki yandjiya kahundeya. Wende wadunge, undje message ya Idrisi bani yaho, wananyaho mwana ubwana ndzima. Apvo nde message nakaudja nihunike ka, eka leo Ahmad Hussein yadeziwa, apvo adjitsashiya. Parce que hamwe ze réseaux zinu, haina mndru nguhimu hamba izo yandzao nizo yatamani. Mi ndja paro hema pvasha juzi, mana hima na gabili ya mbari, ndizo mwana hiya mpwa yadja kahundeya, sha ngamshukuriyo. Ngamhimidiyo. Quel que soit Lukumani, na Fatihu, na Iliam, wazalwa ni ambari. Sha ngamwombo, parce que ngwahisiyo, ngwahishiyao, izo mdzadze wawo yadezao na mbaba wawo. Sha kamdja paro no wana wala, wahima pvanu wamba ngwadjibu wo mndru. Eza habari hindri nyinyi, mndru nguhima warenga défense za wandru na pvala, habari ngena wana, wadjo shinda wahime wamdele. Eka mtsona kapvo mlatse ze sende. Ha? Mimi. Nende nadjailiye mndru na pvala ngena mwana yadjo udjo hima yamdjailiye. Non. Mimi kati mi pvanu ngamvumbuwa mbari mdrumshe wa président. Iyo droit nimvumbuwe. Sha ngamdjo mvumbuwa ha respect. E namna mndru yadjo dja pvanu yandjibu sha emba pvini yandzo message inu. Ngamumwitize ni message inu bo djaula. Nyontsi piya, nyi ndo wandru hangu, nyi ndo wadjomba hangu, nyi wababa hangu, sha ngamumrongozoni. Namziye. Namziye wandru wadungo dja pvanu, worindjiya zanguoni. Eka ngwandjiyao nandje kisiasa. Sha eni mndru udjo ndja pvanu haniba djina le dzina lahangu. Heni mndru udjo dja pvanu haniba djina le dzina lahangu. Hari mndru kadola haizo yadjo kaudja yambiya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamomba Mungu message inu, wandru mahangu, mlo ne daula, mtsimbiya wa Komori, kufuru, momba Mungu message inu pvanu habari yaliyo, neke wishe message inu, urongoze wanaho, watsidje pvanu wandeya ba, apvo ngodjo kana, ngamdjo djibu. Nami ntsina udjibu wadzadze hawo, wala ndo wanashe hawo, parce que wao tsi ndo wapvo wadje pvanu wadje waride. Dja ukana wanashe hawo, no wadzadze hawo, ika waishiwa nao, no wadje mengo waride yawo, kwatsudjibiwa. Apvo nge sisi sodo urenge bunkase, rohunikao. Apvo nge Tsidja pvanu nihwambiye, bo madamu habari, ngono leo ngamhuniko sheo. Ka zingare sheo sha hutsipve watoto wadja pvanu, waride, wandeba, we mdrumshe, mi mdrumshe. Quel que soit. Quel que soit. We mhura hanami. Sha ngamina mbapvi na hukaza, mina imani, mina subra. Parce que zinu wana waulwa wao, wafao, watso mahakama, watso mba sharia, watso hata ndrongoo zenda harumwa entsi yahatru itso tsi mbi na kufuru. Djeli mi mdzadze mwi, ndjo daza nifanya mando wadaza, wado wamba nwadjibwane yo nwadjiuwe, sha ngamdjirezone kibinadamu. Mdrumshe mwi. Engono, apvo mwandzo nunike différence, kawoneza gazo, oza hadja ola mwana mwikoni. Sitambiha. Ngamtambiha, sha woneza udjilo mdjini haho. Nipvi nikone ngahamba kudjadjilwa ni ndrongoo ho mdjini hanyu. Na hula ndo mdjini hanyu. Zihudjiliye lazimu ushemeze, undjiliye mabani haho, no wana haho, ushemeza mba bwana ha. Enyi wahangu nandjiliye leo. Sha ngwa, mdaza. O msheshele ngodjo renge magari yao ne makatikati, wodja mtsudjo wodja umtsesheyani. Na zila tsi ndizo maombeleya. Apvo nge, zila zondjilo mdjini hatru. Ntsomi kandjoka tranquille. Djabu kana ngapvo walo hunu, ziwatambisha weza wahundra. Pvala juzi rahima pvanu rakahamba. Rakahamba uwo vumuwo. Eziri hundrawo mtsohima mwashemeza. Ratsanganya dandzi pvwadzima djabu kana leo inu eza hanyu zini pvwasa hadja. Djeli badi djeli mkaurisaidiya le dandzi lahatru. Ritsodjo msaidiya ne le dandzi lahanyu. Sha kamdja risaidiya le lahatru. Anga ridjo rimsaidiya le lahanyu. Karina msaidiya ne lahanyu. Wakaula lazimu rihime rimsaidiye. Sha katsina hadja nizo. Hamfila na zindru djini. Wakati kawe mapesa juzi akaenda renge, wendo wafanya investiture, ila idjo kaifanya mba ndrongoo. Amo mdji yazaliwa. Hauka valeur ya mndru, ndo mdji mndru yazaliwa. Hauka mndru trende ha Canada ho. Ani kabla ukana daho, sha nge bidi uke, kabla ukana mdji, sha nge bidi uke ne daho. Mais valeur hangu, ndo mdji nazaliwa. Ngamwona ugazu, na larifu. Sho nde sha tsunimisa pvanu. Ndo wana wala, no wana wahe Komori pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.